Kami kangen loh kepada kiai-kiai yang sudah wafat itu. Kiai Hamid Pasuruan, Kiai As'ad Syamsul Arifin. Kangen, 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 rindu kepada kiai-kiai kami, mon ghulâ è Tanjung, Kiai Abdul Wahid Zaini, Kiai Hasan Abdul Wafi. Kangen, rindu, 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 rindu kehidupan yang seperti dulu ketika kami itu kènè'-kènè' ghi' dhâ-ngodâ ro la. Ghi' nyaman, senneng. Bagaimana akorra para masyayikh, habaib, lebur. Rindu kami itu. Jhâ' mangkèn kabhâr bilâ mokka', padâ laèn, salangkoca'è. Padahal ta' mèlè sèra, mèyan jhâ' bâs-ngabâs kèra. Dalil ghun sèttong, sibabul muslim fusuq. Ca'-ngoca'è rèng Islam rè fasik. Masa' ta' ètegghu, masa' ta' ngajhi. Adhu, tao. Ta' ètemmo mandhâ' remman mangkèn. Encan Dulmawi bân Mat Tinggal, lo, Pak. Cocok ka ghulâ, ghuru. Napa can Dulmawi can Mat Tinggal? Ta' ro-karowan ongghu. Ta' ro-karowan ongghu. Dhâddhi zaman mangkèn teppa' ka zaman ta' ro-karowan ongghu. Èngghi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi walhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah, Sayyidina Muhammad ibni Abdillah, wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'a sunnatahu waqtada bihuda ila yaumi liqa'illah, wa ba'du. Yang sama-sama kita muliakan para habaib, para dzurriyyah Rasul, yang tadi telah disebut oleh khadim majlis, kita doakan beliau-beliau semoga senantiasa sehat, diberi panjang umur, dan semoga bisa membimbing kita. Sè sami-sami kita muliakan khadim majlis, Kiai Haji Athaillah, èngghi. Beliau sè ghellâ' abdhina ampon mator bahwa majlis ka'dinto ampon omor korang langkong 10 taon. Kita doakan semoga majlis ka'dinto terros istiqomah. Ngaollè sir min asrari ghuru-ghuruna beliau. Bhâghus ghuru-ghuruna beliau sè bâdâ nèng Indonesia maupun sè bâdâ nèng Tarim. Bân malar moghâ kaulâ ajunan mèlowa ghiliyân barokah rohani-rohani kita. Sèngghâ kaulâ bân ajunan salalu ètonton dâ' ka kalakowan sè saè. Sè molja para kiyaè, para ustad, sè molja tuan rumah sè samangkèn memperingati 1000 arè wafat, kepala dhisa beserta sadhâjâ aparatur, hadirin hadirat, muslimin muslimat, para pecinta Nabi, para pecinta Rasul rahimakumullah. Sebagaimana kita tahu bahwa Probolinggo kènto bayu angga. Kennengnganna angèn, kennengnganna pao. Èngghi kan? Bayu nèka artèna angèn, angga artèna mangga. Ghulâ hafal polana ghulâ molaè taon 87 bâdâ è Probolinggo. Kèng pas ahèrra ngalto' ka Madhurâ. Nyerser paraban Madhurâ. Yâ nyaman la rèng lebur. Èngghi, makè ta' ètarèma, èjâ-kajâ. Ghulâ makè santrè ta' andi' napa, karena pesantren itu, santri itu keren. Kala harta menang wirid. Soko nongghâl. Angèn sè samangkèn kènto malar moghâ abhâkta rahmat. Malar moghâ kaulâ bân ajunan makè angèn santa'-santa' nga' nèka, cellep-cellep nga' panèka, malar moghâ ghu'-lagghu' è sowarghâ celleppa. Nèka ghu'-lagghu' san la cellep, la biyasa, jhâ' la terlatih cellep è Probolinggo. Karna mon angèn nè ta' nèng ca'-koca'è. "La tasubbur rih, fa innaha min rauhillah, ta'ti bir rahma wal adzab. Salullaha min khairiha, wa ta'awwadzu billah min syarriha." Kènto hadis sahih. "La tasubbur rih," mon bâdâ angèn jhâ' ca'-koca'èn. "Fa innaha min rauhillah," karna angèn jârèya dâri rahmatta Allah. "Ta'ti bir rahma wal adzab," kèng ngastètè, angèn jârèya kadhâng dâteng atoron rahmat, abhâreng bân rahmat, abhâreng bân adzab. Angèn puting beliung nyamana. La pala' taon, ro. Yâ, ngoca' apa cèddhâ iyâ Madhurâ? Puting beliung, ta' rèng Indonesia. Embiyan bahasan kan bânnè Indonesia, bahasa Madhurâ. Èngghi kan? Iyâ, la tin. Jhâ' kaulâ molaè ghi' kènè' enga' ghânèka. Bah, orèng bah ngoca' mangkèn èpalemmes, bâla'-bâla' taon, dhu, ta' bisa. Ah, ta' bisa, ta' bisa. Ta' bisa, pagghun, pagghun begitu. Saporana, Beb. Kèng la ta' nèng ngobâ pidato. Bur-lebburna bâ'ân jârèya, yu. Minta kepada Allah, semoga angin ini bersama dengan rahmat Allah, kabhâghusân-kabhâghusânna. Minta kepada Allah, jauhkan dari kejelekan angin panèka. Mangkèn nèka bâdâ kabhâr ta' patè nyaman. Bhâkal bâdâ lèndhu napa rèng-sabhârâng mandhâr salameddhâ kabbhi. Kalabân pamaosan Ad-Dhiyaul Lami' sè ghellâ' ka'dinto bânnya' parnyo'onan-parnyo'onan dâri Habib Umar, kita lantunkan malar moghâ salamet, salamet kabbhi, salamet. Malar moghâ barokah kabbhi. Amin. Pon, kita masuk. Pertama, kita hadir malem mangkèn di samping kegiatan majlis, ka'dinto ètarè' bân kegiatan 1000 arè. 1000 arè nèka, Pak, nèka bâddhâ. Substansinya adalah èssè dâri bâddhâ panèka. Dhâddhi, mon panjhennengngan mangghi'i bâddhâ, pas èssèna ta' sasuwai bân bâddhâ, nèka ta' kèra ètarèma. Sè ghellâ' dhâbuna kèyaè kan. Majlis, tapè è dâlem bâdâ ta' patè saè, ta' ètarèma. Mangkana ka'dinto èusaha'aghi sareng kèyaè, majlis betul-betul murni. Lakè'an ta' acampor bân binè'an, èssèna nga' ghellâ' kassa'. Nèka usaha dâri kèyaè. Apa napa? Karena kèyaè paham bahwa bâddhâ panèka para rabu ghun bâddhâ, tapè sè èoladhi èssè. Masa' pas sè èkakanna bâddhâna? Kakanna eblek, ro. Kongguwan èssèna marnèng. Èngghi, bhender, kan? Wafer èko, wah. Tapè bâdâ pettessa. Kan mencurigakan, bro. Lu jhâ' wafer bâdâ pettessa. Kita kan entar tellasan itu kadang, ngghi. Entar ka Majadi, entar kenapa, wah, wafer. Pèngghir bâdâ pettessa. Kan mèkkèr, "Masa wafer cellup ka pettes rèya?" Ternyata tadi buka kerupuk. Iki kan? Padahal kita onèng pon. Samangkèn nèka maso' ka sèttong zaman, orang itu mempoles bâddhâ semeriah mungkin, tapè èssè tidak, tadâ'. Attas branded, èssèna tadâ'. HP mapan, paket tadâ'. HP mapan, pulsa tadâ'. Wah, ghun nelpon ka orèng. Orèng sè soro majâr. Telepon ini dibebankan kepada Anda. Driyâ. San èangka' pas bâdâ perhatian. Ya Allah. Salah sanè telpon bâli', pas ngoca', "Ajhâ ngonjhâng, Kè, kok." Ya Allah, ta' endâ' lowang sakalè orèng. Èngghi. Mangkèn rèya nèka bhender. Ta' langkong, ta' langkong, ta' langkong. Kaulâ molaè ghellâ' kan, kaulâ kan alèng-lèng. Safari dakwah molaè dâri Jember, dâri Lumajang, terros, lèng-lèng. Kaulâ pas ghellâ' marè ngèssè neng dhâbuwân, Kerajèngan, pas entar ka panginapan sakejjhâ', cè' payana. Paghi' bur terros. Nyeppar ka apotek, mellè obat, alè terros jhâlân, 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 ghâjâ' klinik kecantikan. Wana. Arè sè mapapana bâddhâ rè cantik. Kèng bâ' sesuai antara bâddhâ bân èssè. Lah nèka empèyan. Empèyan raddhin mowa, alhamdulillah. Kèng sampèyan kodhu raddhin tèngkana, kodhu raddhin atèna, kodhu raddhin pangadhebbhâ ka Allah, kodhu raddhin sampèyan pangadhebbhâ ka Rasulullah. Dâ' apana mon ghun mowa raddhin, dâ' apana mon ghun mowa ghântheng, tapè sambhungnga ka Allah bân ka Rasulullah ghulpong, bâli' ghu'-lagghu', sama sakalè tadâ' arghâna è ajunanna Allah. Oke. Èsep pon. Apa napa? Pengumuman. Bhâdhânna kaulâ bân sampèyan ka'dinto, ngènè, fisik nèka lho. Nèka para rabu andi' ola'. Manusia itu kan dibagi sepertiga kali tiga. Ada sepertiga untuk dirinya, ada sepertiga untuk Tuhan, ada sepertiga untuk ola'. Erroh nèka kan dâri Allah, kan bâdâ sepertiga nèka. Kembali lagi kepada Allah. Ada sepertiga untuk dirinya, fisik nèka èghâbây lako, èghâbây napa. Ada sepertiga untuk ola'. Dhâddhi ghu'-lagghu' panèka para rabu, mon bâ'-abâ'na ta' patè sèpa' lakona, ghun èpatoron dâri kathèl, ola' la ngoca', "Abhuka." Buka. Ta' osa nyarè malem, ya. Mon erroh kembali, karena memang asal, memang zat asli, kan. "Yas'alunaka 'anir ruh, qulir ruhu min amri Rabbi." Mereka bertanya kepadamu, Muhammad, tentang hakikat roh. Katakan, "Roh dah itu urusan Tuhanku, dari Allah." Molja. Kèng jâèpon salah satu ulama, allamah yang wafat ditembak waktona morok ka'dinto, Asy-Syeikh Ramadan Al-Buti, beliau adhâbu, "Kèng mon erroh ghi' nèng è dhunnya, ini terkungkung." Terkungkung oleh apa? Èkarangkèng èokom bân bhâdhân, nèser ka erroh. Bhâdhân alako ma'siyat, erroh noro'. Bhâdhân alako bhâghus, erroh noro'. Dhâddhi terros nèka, kèng mon nèng akhèrat para rabu, erroh ka'dinto yang mengungkung jasad. Jadi jasad ka'dinto tadâ' dâ' pandhengnga. Kan ghulâ sènga', ghulâ bân sampèyan ngastètè. Ngastètè. Paghântheng dâlemma. Jhâ' ghun mèkkèr lowar malolo. Karena terus terang, nèka sè nalèkana ècèpta sareng ajunanèpon Allah, nèka ta' èoladhi sakalè bân Allah nèka. Bhâdhân empèyan nèka ta' atletis, binaragawan, binaragawati. Ghi' lebbi dilihat santriwan, santriwati. Èngghi, nèka bisa, maaf, maaf, coba lihat. Bagaimana dalam hadis sahih, Allah tidak pernah melihat jasad jisim kalian, tapi Allah melihat hati kalian. Mangkana mènabi bânnya' orèng-orèng soleh kata beliau-beliau ka'dinto, sampèyan ambil hati beliau. Bânnè ano, tanda petik dhâggi', Pak. Pak, rè-merrè rè dhâggi' anda. Ambil hati beliau. Dâ' remma beliau sè cinta ka sampèyan, pas tertulis namanya nèng hatina beliau-beliau. Maka nalèkana beliau adu'a, Allah ngoladhi. Ngoladhi napa? Ngoladhi atèna. Ternyata nèng atè kènto bâdâ nyamana panjhennengngan. Panjhennengngan tenoro' ka du'a-du'ana beliau. Pertanyaannya adalah, mon ghun ka habaib bân ka kiyaè la sapanèka, padâ remma mon pas amal kita selalu mendapat perhatian khusus dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Pas sampè' malolo mabhunga. Èoladhi ajunan tidak pernah mengecewakan Rasulullah. Shalawat ajunan malolo dâpa'. Karena ketika kita baca shalawat, ada malaikat yang menyampaikan kepada Rasulullah. Itu dalam satu riwayat. Tapi dalam riwayat lain, ketika ada orang memanggil salam dalam shalawat, maka ruh Nabi Muhammad dikembalikan lagi sampai beliau bisa menjawab apa yang menjadi salam kita itu. "Ma min abdin yusallimu alayya illa raddallahu alayya ruhi hatta arudda alaihi salam." Lah, ka'dinto mon malolo kaulâ bân ajunan papaddhâng ka Kanjeng Nabi, tor ngatorè salam ka Kanjeng Nabi, rohani kita sambung ka Ghustè Kanjeng Nabi, sampai kita mendapat perhatian khusus dari Kanjeng Nabi. Apa yang akan terjadi? Kaulâ bân ajunan bhâkal ollèya rahmat. Ca'èpon Ibnu Athaillah As-Sakandari, sèttong rahmat Allah. Saya ulang, sèttong rahmat Allah ka'dinto bisa èkasango dâri dhunnya sampè' ka akhèrat. Sedangkan kita baca shalawat satu kali dibalas 10 rahmat. Jhâ' rèng sèttong bhâi bisa èkasango dhunnya ka akhèrat, pas ghânèka kaulâ bân sampèyan maca shalawat sakalèyan ollè 10 rahmat. Allah. Cè' terrona bâ'-abâ'ân tèngghi. Terro, dâ' remma ro, terro mendapat perhatian khusus dari Allah wan Rasulullah, ro. Kaulâ bân sampèyan nèka jhâ' rèng dhâng-kadhâng la sala kennengngan ro nèng. Rèng-orèng ta' to aberri' pèssè, rèng-orèng ta' to aberri' nyabâ, rèng-orèng ta' to aberri' sehat. Tapè bâ'-abâ'ân terro arem ka orèng malolo. Lè dâ' remma sopah maghâghâ' molaè èalem orèng, padahal ro ta' aberri' nyabâ ka kita. Sè aberri' nyabâ nèng Allah, sè aberri' kasehatan Allah, sè aberri' pèssè rè Allah, sè aberri' jabatan Allah, sè aberri' pangkat Allah. Arapa ma' ta' terro mènta alem ka Allah, ma' mènta alem ka orèng sè ta' to aberri' apa? Jhâ' rèng èalem orèng dimma wah langsung dhâddhi rèng wali. Èalem orèng bânnya' sè ngalem. Wali ru ghâllu. Rè artis bânnya' sè ngalem. Sapa sè ta' ngalem artis nèka, artis nèka, artis nèka mangkèn jadi fan-fan berat. Ya, bhender, bhender ghi. Apa ta' èalem, ro? Èalem, nèng. Malah justru orèng sè ca'-koca'èn ghâruwa empo sè dhâddhi wali. Èkoca'èn, dihujat sampè' dicaci maki, tapè bisa ghâruwa sè dhâddhi wali. Sèngghâ bâdâ kalimat, "Kam mim masturin, kam mim majhulin fil ardi, masyhurin fis sama." Bânnya' orèng-orèng rèya ternyata majhul fil ardi, tidak dikenal di bumi, tapi ternyata masyhur fis sama, terkenal di langit. Kèng bânnya' orèng nèka, kam mim masyhurin fil ardi, majhulin fis sama. Bânnya' orèng panèka terkenal nèng è bhumè, ternyata è langit tadâ' sè tao sakalè. Mon Musleh nèka kan sampèyan kennal ka ghulâ ta' nèng polana cangghâ ghânèka. Sè bânnya' ghânèka, YouTuber ghânèka. Èngghi, bhender kan? Èngghi. Mon ghulâ ta' patè share, mon pangajiân bânnya' orèng, ghulâ ta' patè share, bânnè kèng niat ngajhi polè, kadhâng-kadhâng kèng terro tao ka orèng. Aro, aro, aro. La kopa' langsung, wah. Ko' ghun ngabâs YouTube, mono, ghi' ta' tao ka orèng, nga' sapa dâ' iyâ. Bânnè ngajhi, yâ. Pas ngoca', "Dâ, manga'." Iyâ. Sambil mapahentar. Èngghi, kan? Èngghi, yâ. Tapè mon nèng kamerana lebur orèng satèya ma' pas kokrok-kokrok dâri, yâ. Sampèyan, èdingngaghi. Manossa ghi' nga' ghânèka. Manusia itu tidak pernah objektif gitu. Manusia itu sering bosan. Sampèyan mon parappa'na senneng, dâlâ lesso sè èalem. Èkasennengngè orèng sampèyan, dâlâ lesso sè èalem. Tapè jhâ' nang-tennang sampèyan, bisa sabulân aghi' èkoca'è bân ghânèka. Tapè mon Allah sama sakalè, para rabu, sama sakalè tidak seperti itu. Bilâ la èalem bân Allah, objektif Allah. Tidak pernah bhunten ingkar-ingkar. Mon ghulâ bân sampèyan kan segghut ingkar. Jhâ' ghulâ bân sampèyan kala' ka dârâ. Dârâ madârâ, merpati tidak pernah ingkar janji. Iyâ, endâ'. Ta' langkong, ta' langkong nyo'on sapora. Kèng ghun ngabâlâ, roh. Kèng sènga' tokang andhu' sambi pèkkèrè, soal saajhâr ka dârâna sè èandhu'. Dârâna sè èandhu' ghuru ta' toman, rok-ngèrok binèna. Tarètanna ro, jâ'. Ta' toman ca-nganca, pas aca'-lonca' ka binèna kancana ghuru. Ghuru è kamma bâdâ taporop, jâ' ta' taporop, ro, jâ'. Dârâ binèna bâdâ, iyâ. Bhender? Bâdâ, iyâ. Dârâ lakèna yocol. Dârâ lakèna lèma' yocol. Sè neggu' dârâ binèna lèma' kèya. Ma' ta' taporop, ro, iyâ? Hah? Jâ' ta' taporop, ta? Ma' mon orèng mamporop taporop. Yâ, ghâllu, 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 ghâllu. Loppa. È Pamekasan nèka, nèng è Beringin. Nèka bâdâ sasaudara buta, hafal Qur'an bân yat-ayat. 30 juz, ghi, bânnè juz 30. Tahqiq, tahqiq. Tahqiq beliau nèka. Èutus ka man-kaman nèka. Sala sèttong nyamana Fauzi. Fauzi nèka buta, nyaman sowarana. Tahqiq orèngnga, pamaosa Qur'an ghânto luar biasa. Masya Allah, para rabu ghulâ, anu, takjub ghulâ. Ya Allah, rèya buta hafal. Halo, sè la'-mella'. Dâ' remma. Yasin, Yasin. Alèng, lèng, lèng. Ghuru embiyan. Bâdâ kèyaè maos Yasin, è bâbâ ta' neggu'. Ghuru noro' akabbhi bânnè hafal, kèng la biyasa. Coba soro ocol dhibi' mon ta' salbut, yâ. Yâ, qul ya ayyuhal kafirun, ta' lem tatemmo bân lakum dinukum waliyadin. Padahal pandâ' qul ya ayyuhal kafirun. Èngghi. Coba, coba. Èngghi. Kaulâ enga' lambâ' ka almarhum Kè Sattar. Mon acaramah èghu'-ghângghu' kèng nyellet. Èngghi, kan? Mon acaramah èghu'-ghângghu' sareng Kè Sattar, kèng nyellet. Masya Allah, praddu ka Pangèran, insya Allah. Kaulâ mator. Ini, kaulâ lagi enga'. Kembung mon enga' kaulâ. Bâdâ orèng buta mangkat ka masjid, molè ma' pas tao ka sandalla dhibi' èko. Bâdâ rèng la'-mella' entar ka Jum'atan, ma' pas nyambi sandalla orèng. Hah? Adâ' remma can. Èkaniyat. Yo, ghuru bânnè èkaniyat. Ghuru matana ta' buta, kèng atèna sè buta. Fa innaha la ta'mal absar, walakin ta'mal qulubul lati fis sudur. Atèna, yo. Dhu, ya Allah. Kaulâ mangkana neng dâlem sala sèttong hokom fikih, mon kèng cè' ta' taona, can. Pas èpettengngè no, pas tacorok, can. Cè' ta' taona sangko binèna kowa. Kènè syubhat kowa. Dhu, ko' ma' ta' parcajâ sakalè. È dimma ma' pas taporop. He, sandal padâ mèrekka. Sandal padâ nomerra. Mon bânnè ghu-nyangghuwina, ta' nyaman. Jhâ' akopa' bân yo. Anjârèya dâ-padâ kèya. Koca', "Eh, tacorok!" Dâ' iyâ. Neng-neng. Bo, bo, bo. Sapa ghellâ' ro kan? Iyâ kan la dâ-padâ, mon ta' dâ-padâ dâ' emma'. Betul? Bo, bo. Apaan nyok-nyok, Kang? Apaan nyok-nyok? Ngeronyo sanèka. Perhatian. Kalau itu sering dilakukan oleh masyarakat Probolinggo, terutama neng daerah ka'dinto, buktèyaghi musibah pastè dhâddhi. Karena dalam hadis yang mendatangkan bencana alam itu zina. Dhâddhi mon la long-polong ghâruwa, pas embiyan èrayu bân lakè'an pas ngoca', "Jangan ya, Mas, jangan." "Sabar ya, Mas, sabar." "Mayu, Mas, entar ka tang eppa'. Mayu entar ka eppa', mayu, penta." "Sakejjhâ' ghun, Mas, marè dâ'iyâ la kabin-kabin." "Mayu, Pa'." Bang, jârèya bâ'na yu mon èbâdâi. "Ma dhaharat fihimul fahisha illa fasha fihimul maut." Dalam satu kaum itu bila tampak satu perbuatan zina, pasti akan rata dengan penyakit-penyakit, musibah-musibah yang mendatangkan kematian. Èstètè, ghi. Mon neng dâlem hadis laèn, bhâkal dâteng penyakit-penyakit sè sabellumma tadâ', sabellumma ta' dikenal, mangkèn pas dikenal. Kan bânnya' penyakit nyar-anyar mangkèn. Jhâ' kabbhi bâdâ dâlâ lesso ngèdingngaghi. Mon lambâ' ta' patè bâdâ penyakit, tanya'aghi sè po-seppo rè. Kè' tabu' lambâ', kè' tabu' nèka murni mon lambâ' sembeng ghun. Tambâna napa? Kasembu'ân. Ètalèyaghin selang bhâjendhâr, la. Bâh ngoca', "Alhamdulillah, bârâs, èkowa." Bâdâ kadhâng para rabu tambâna panèka irasional, ndak maso' akal. Contona napa? Tatandhung pas loka, ghuru bânnè èsuntik anti tetanus, ètandhungngaghi ka calèthong. Èngghi, ghi? Èngghi bhender, ghi? Èngghi, jhâ' ghulâ la towa. Iya, Beb, saya tua udah, Beb. Iya. Towa. Ya, ètandhungngaghi ka calèthong. Mon jhâ' nakal, para rabu, èsangghu kan ètandhungngaghi calèthong, kan bucco' bâjâna. Jhâ' kerrèng mon lambâ'. Mon mangkèn, yu, jhâ' tandhungngaghi ka calèthong, yu. Noro' bân ghi'-ghârighi'en jârèya, Pak. Cothot kok. Apaan sè cothot, Bu? Matora bahwa 1000 arè rè bâdâ, 1000 arè nèka bâdâ, tapè essèna sè anu, majelis ka'dinto bâdâ, tapè essèna sè èkabhuto, maka dâri ka'dinto, esse-esse sè kadhi ka'dinto dâri tarèma'a bân Allah. Bhâghus nèng è majelis 1000 arè mangkèn bân majelis sholawat mangkèn kènè. Alhamdulillah. Napa polè pandhumma? Pandhumma beliau ka'dinto adalah Al-Habib Mundir Al-Musawa. Kita sudah tahu bagaimana beliau. Masya Allah, luar biasa. Beliau ka'dinto para rabu, atèna lemmes, molar, cinta, mon kabhuru sè sèdhâ. Mon ghulâ bân sampèyan kan tako' sè matè, ya. Karena Habib Mundir mon dalam ceritanya itu kan kabhuru sè sèdhâ mon terro tapangghi bân Nabi kan. Ghulâ bân sampèyan kan tako', ya. Jhâ' kor la bâdâ inna lillahi la ngètèk. Bânnè ghun tako' sè matè mon, oh, no. Sè akemmè ya tako'. Padahal matè nèka, èkabâlâ. Matè panèka adalah kaffarah likulli mu'min. Al-mautu kaffaratul likulli mu'min. Mati itu sebenarnya adalah kaangghuy nebbhus dhusana orèng sè andi' iman. Mangkana ghulâ bân sampèyan imanna dâr cekka' sampè' matè. Maka mati itu sebagai penebus. Loh, katanya, saya ulang, katanya orang bertaubat itu, jhâ' pon selamanya bân ghi' ta' dâpa' ka ghârrungan. Malam yugharghir. Innallaha yaqbalu taubatal abdi ma lam yugharghir. Sesungguhnya Allah itu akan menerima taubat hambanya selama tidak sampai di kerongkongan. Lah, kok itu ada keterangan lain? Kok ada keterangan lain? Begini, taubat itu artinya kembali kepada Allah. Ini beda. Mon nèka ampon la atobhât. Lah, ketika abâ'na ka'dinto ècabut nyabâna, justru ghâbây panebbhus dhusa, jhân patèngghi dârâjhâddhâ bân Allah. Malar moghâ kita seperti itu. Logikanya bagaimana? Begini. Orang yang punya iman, ketika masih hidup, kaki atau tangannya tertusuk duri, itu kata Rasulullah diampuni dosanya. Tertusuk duri, diampuni. Kalau tertusuk duri saja diampuni, fama dhannuka bil mautil ladzi sakratuhu min sakaratihi asyaddu min 300 darbatin bisayf? Kalau dengan tertusuk duri saja itu bisa diampuni, bagaimana bayangan kamu tentang masalah sakaratul maut yang lebih dahsyat daripada ditebas oleh pedang 300 kali? Nyo'on sakè' nè. Sakè' nè. Lebbi sakè' katèmbhâng èpeddhâng bân peddhâng 300 kalè. Kèng bâdâ, bâ, orèng ngoca', "Enjâ'ân sakè', Kèyaè, tapè ma' bâdâ rèng sobung omor mèsem." Jâwâbbhâ kan padâ bân empèyan mangkèn, "Enjâ'ân cellep tambu angèn, tapè ta' molè." Bi' kèyaè dhâbu, "Ghi' buru kaulâ soro apidato sampè' kol 2." Pas enga' apa berkatta? Mon sampè' kol 2 la ghâllu ra. Ta' pas rèpot ka tuan rumana. Bodho iku, rajâ iku. Ta' pas rèpot usa buntu' jârèya. Sala buntu' mawon diri trek mamang. Allah. Hei, dinggi. Dah. Padâ bân empèyan binè'an. Binè'an nèka mon ngandung lesso kan? Mon lahèr sakè' kan? Tapè ma' endâ' èpangandung polè. Nah, jadi begitu saja sudah, ta' wet-ruwet. Saè. Jo, sapa ro kan? Ya Allah. Saè, saè rè pèlèyan bupati. Saè ongghu. Ya, mon kaulâ rèng alumni Nurul Jadid, kèng dâ' remma jâ' rèng kaulâ rèng bânnè rèng Probolinggo, rèng Madhurâ. Ghi' la tènga. Saè. Yo! Paya orèng jârèya kana. Saè ngandung, yo. Hah? Allahu Akbar. Ma' bisa sakè' saè, ko. Maya la, maya, saè, ko. Saè. Lah, ketika mati kita itu sakit, loh. Lebbi sakè' katèmbhâng èadu peddhâng 300 kalè. Nèka ma' bisa mèsem. Kan berarti ghânèka ada sesuatu. Can Syahrini, ro. Kan ada sesuatu. Padâ bân mangkèn panèka. Diesel odi', sound system bâdâ, ta' rosak. Lampu bâdâ, bhunten, ta' rosak. Kèng san la èodi' diesel ma' pagghun ta' odi' nèka. Kan berarti ada sesuatu. Ternyata bâdâ sè pegghâ'. Bhender? Kaulâ bân empèyan sanèka, malem mangkèn cellep talèbât, toju' nèka bânnè ka spring bed. Bahkan empèyan nèka toju' nèng bâbâna nèka bânnya' bliker-bliker padâ bân èsuntik. Akaton èsuntik Neurobion. Sampèyan anapa ma' ta' molè? Kan berarti ada sesuatu. Kan berarti bâdâ sè èkalèburin. Dhâddhi bâdâ perasaan senneng, betul? Berarti memang perasaan itu merubah keadaan. Bah, kan iyâ, yu. Bah, perasaan merubah keadaan. Kan menunggu itu adalah pekerjaan paling membosankan. Terutama menunggu kepastian. Ini sih, watowana kopa' ghi. Alhamdulillah. Ternyata ghi' adântè' kepastian ghi, makana. Dhâddhi bânnè ghun-dhâghudhân mana. Kalangkong, yo, kalangkong. Coba ghulâ ta' dhuli dâteng. Kan yang mobil, bâdâ korla bâdâ mobil. Pola rèya. Pola rèya. Kan menunggu itu, Pak. Sakejjhâ' ro abit, lho. Padâ remma rèng kobhurân, lho, ya. Hah? Padâ remma rèng kobhurân. Ma' ngètèk, ko'. Empèyan èberri'na kabhâr bân ghulâ. Èdingngaghi. Saarèna keropak kènto, Kèyaè. Saarèna keropak nè bân saarèna kobhur laèn, yu. Ghâruwa bâdâ nèng barzakh. Barzakh nèka awwalu manzilin min manazilil akhirah. Tempat pertama dari tempat akhirat. Karena tempat pertama dari tempat akhirat, maka bâktona kènto laèn, ampon. Nèng akhèrat kènto saarè ka'issa' 1000 taon ka'dinto. Apa, Pak? Jhâ' mon bâ'en, Buk. Aku. Ngamon 6 bulân. Saarè nèng akhèrat, 1000 taon nèng karoppa'. Jhâ' marghâ ngabâi-ngabâi jârèya, la, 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 la. Ta' bisa, ko'. Ta' bisa. Mon kedua kalinya ta' bisa, jâ'. Ko' ta' nèng co-koco, jâ'. Èlè-lè di kaki, ya, dulu. Kenapa itu? Konversi waktunya kok berbeda? Ini adalah salah satu rahmatnya Allah. Ma' bisa. Orèng sè bâdâ è kobhur mangkèn ka'dissa', sè ampon sèdhâ ollè 1000 arè, sè ampon sèdhâ ollè 2000 arè, sè ampon sèdhâ ollè 100 taon, mereka tidak merasa 100 tahun. Kenapa? Karena sehari di sana, 1000 tahun di sini. Anapa? Mellè ta' ra-sara ghâllu bâdâ è dâlem kobhur. Aromasa sakejjhâ'. Jhâ' makè rèng palang bhâi mon nèng Yasin, "Qalu ya wailana man ba'atsana min marqadina hadza." Dhu, palang, sapa rè ghâ'-jâghâ'ân ko' ghi' bhuru tèdung? Ghi' bhuru tèdung, dimma jhâ' la matè ollè 1000 taon. Tidur sebentar kami kok. Jadi begitu. Nèka rahmat Allah. Dhâddhi, sampèyan mangkèn sè alako nèng sakejjhâ' nèng sajhâm, bisa 2 jhâm, bisa 3 jhâm, nèka ghu'-lagghu' ghânjhârânna bâdâ è ka'dissa', bâdâ nèng akhèrat, bâlessâ èbuwân taon. Huh, pokokna senneng. Mangkana sampèyan ghulâ ngabâlâ'â, jangan terlalu berpikir kehidupan yang terlalu singkat ini, loh. Kita di Keropak ini singkat, 60, 70 tahun, bahkan kita ada 70, ada la èolok la. La pengumuman la. Andi' titel terakhir, almarhum. Èngghi? Èngghi. Nangès. Mon èyaterraghi ka kobhurân. Molè. Endâ' nangès apa? Gridhu la. Mèkkèrna bhundu'an bân pèrèngan, tahlilan tako' bânnya' orèng. La ta' mèkkèr sè lem kobhur, lem kobhur la ta' ètemmo jhâ' dâ' remma. Padahal Nabi Muhammad dalam hadis sahih menjelaskan, "Istaghfiru li akhikum hadza fa innahul ana yus'alu." He, tarètan, empèyan sè dâteng è kobhurân ka'dinto nè, torè mènta'aghi sapora tarètan empèyan sè èkobhurraghi nèka. "Fa innahul ana yus'alu." Mangkèn tarètan empèyan parpan ètanya'aghi. Berrâ' nèka pertanyaanna nèka. Lah, kaulâ bân empèyan ndak sadar itu. Nah, orèng sè matè para rabu ètajâ' kor andi' iman para rabu, ka'dinto panebbhus dhusana. Lah, mangkèn anapa ma' mèsem? Berarti kan ada sesuatu. Apa sesuatunya? Paddhâng ka sowarghâna. Amin. Sip. Paddhâng ka sowarghâna. Termasuk sala sèttongnga adalah kaulâ bân sampèyan mènabi lebur maos shalawat saarè samalem 1000 kalè bâdâ jaminan. "Lam yamut hatta yara maq'adahu fil jannah." Ta' kèra matè sampè' paddhâng ka tempatta è sowarghâ. Minta izin duduk dulu, Bib. Bu-rabuwân ghâgghârâ. Bâjâ rèng la abit manjheng nèng, wala, wala, wala. Berapa menit lah, YouTuber? Hah? Bro? Iyâ, jhâ' 50, ya. Apaan 5 menit, pon, pon? Jam ta' ajhâlân. 40 la, ma' ta' sakè' abu-rabuwân. Marèn manjhengnga polè, lelesso tojuwâ polè. Oh iyâ, marèn nang-nang, yo. Wis, èdingngaghi. Ma' ta' toju' korsè, kèya, jhâ' korowa bâdâ korsè. Ghulâ toju' korsè dâ' remma, yo, jhâ' ya' bânnya' Habib. Bâdâ kèyaè. Ghulâ ngajhâri tatakrama, tapè ghulâ ta' andi' tatakrama. Ta' wah rowet ghulâ. Enten, kecuali kè nyèlè terpaksaan, paksa buru ghulâ. Wah, bânnya' Habib kadhâ' nèka. Jhâ' ènggi. Soro aroko' ghulâ. Saporan, saporan. Ta' nèng tabâr ghulâ. Ta' nèng tabâr. Apa dah Habib nganè kan? Ten, ta' nèng tabâr. Cangkolang, yo. Cangkolang. Mangkana sampèyan bâdâ bhâr-kabhâr mangkèn jhâ' ro'-noro'an. Neng-neng. Aroko bhâi. Aroko. Bâ, tèmbhâng ngoca'è Habib. Neng-neng, aroko bhâi, neng-neng. Wis, lanjut. Iyâ, mayu. Para rabu. Mon ghulâ bân sampèyan pas paddhâng ka sowarghâna. Sè sowarghâ nèka ma la ainun ra'at wa la udhunun sami'at wa la khatara ala qalbi basyar. Yang tidak, bâdâ nikmat yang tidak pernah terlihat oleh mata, tidak pernah terdengar oleh telinga, tidak pernah terlintas dalam hati. Paènga' apa, yo? Palebur ngara. Jhâ' rèng empèyan aghunjing binèna. Cè' nyaman, sè keppè' bân binèna. Apa dâ' rèng raddhin ghi' atolè. La koloppaè ka binèna. Apa polè sowarghâ? Èngghi kan? Apa polè sowarghâ, empèyan? Sampè' la para' maso' ka jhurang. Èncan binèna, "Arapa, Mas?" "Adhu, katondhuwi ko'." Bânnè katondhu, tatemmo bân makhluk halus. Tong. Ta' langkong nè, ta' langkong nyo'on sapora. Pas dâ' remma empèyan. Mon sè ajemput empèyan ghu'-lagghu' pas sè paddhâng, bâh, Rasulullah. Empèyan onèng Nabi Yusuf ka'dissa' tidak seberapa dibandingkan ketampanan Rasulullah. Dhu jhâ' Nabi Yusuf ghuru bhâi binè'an ngoladhi ka Nabi Yusuf, "Falamma ra'ainahu akbarnahu wa qatta'na aydiyahunna wa qulna hasya lillah ma hadza basyara in hadza illa malakun karim." Nèka Nabi Yusuf, ghân Nabi Yusuf. Padâ remma ghân Nabi Muhammad. Ketika wanita-wanita itu melihat Nabi Yusuf, bâdâ remma bân tokang foto rè ko' kana'. Alè'-palè' mon lolo. Ko' dâlâ salah, anu. Ko' salah salting dâlâ. Èpalè', èpalè', èpalè'. Nyarèya foto sè nga' apa, nya? Wis, kaulâ mator. Nalèkana orang-orang perempuan itu melihat kepada Nabi Yusuf, mereka itu terperangah. Terperangah. Sampè' dâri sakèng kasambu'en takerjhâdhâ. Orèng-orèng binè' nèka sè èketthok ghârighi'en bânnè wa'-buwa'an. Sareng Zulaikha èyatorè wa'-buwa'an, sè wa'-buwa'an bâdâ laddhingnga. Nèka para rabu ternyata sè èketthok bânnè wa'-buwa'anna, sè èkombi' bânnè wa'-buwa'anna. Ghârighi'en. Pabinè'an pangoca', "Bânnè orèng rè, malaèkat rè." Nèka Nabi Yusuf. Pas kadhi ponapa ajunan mè' Nabi? Pas Rasulullah sè, "Wah, Rasulullah, sè ajemput panjhennengngan pas Kanjeng Nabi." Jhâ' ghân Nabi Yusuf bhâi, èano, todi'in laddhingnga ka'dinto. Sampè' dâlâ agelgel tanangnga ta' èkarassa. Sampèyan pas èjemput nalèkana ècabut nyabâna, ternyata sè menjemput Ghustè Kanjeng Nabi. Arè ghuna bâjângaghi la ta' ètemmo rassan. Èngghi? Ghuna bâjângaghi la ta' èpangghi rassana. Napa polè kaulâ bân sampèyan pas betul-betul dijemput oleh Rasulullah. Maka bâktona ka'dinto, maka mungkin kaulâ bân sampèyan menginginkan mati lagi, mati lagi, mati lagi. Karena orang yang mati itu ka'dinto enggan nyabâna èpabâli polè. Anapa? Tako' sè matèya polè. Tapè mon Kanjeng Nabi sè ajemput, malar moghâ dâri pabâliyâ polè, matè polè, dâri pabâli polè, matè polè. Asalkan Nabi Muhammad sè ajemput. Mangkana satingkat Sayyid Abdullah bin Alawi Al-Haddad, ajunan ponapa sè èkaterro è sowarghâ? Engko' rè terro maso' sowarghâ ghun sèttong. Polana è dâlem jârèya bâdâ Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Napa nè'matta sowarghâ? Jhâ' ghulâ ghi' hajji partama lambâ'. Kabbhi bâdâ ètolès sampè' bi' ghulâ. Napa sè èkaterror ètolès kabbhi. Sella tatemmo bân Ka'bah èlang tolèsanna. La kaloppaè. Adâ', Bang, nangès, bro. Nangès. Partama sè èkatangès ghulâ, "Ko' bilân nalèkana abhâjâng mustaqbilal kiblah, kèng ko' ta' tao ka Ka'bah." Iyâ, sampè' ajhulungghut nèng è adâ' cè' rajâna. Ghulâ sampè' takerjhât. Èlang sè èkadu'a. Ghânèka ghun Ka'bah. Dâ' remma mon Rasulullah. Sampèyan nèng karopa' terro tatemmo bân bidadari. Sampèyan nèng karopa' sampèyan terro nga' nèka kanè'matan-kanè'matan. Kèng mon tapangghi bân Rasulullah, ghulâ yakin, wallah, kaloppaè sampèyan ka nè'mat-nè'mat sè bâdâ è sowarghâ. Bagaimana sapopona Nabi? Carètana Ja'far At-Tayyar. Coba olatè. Google jadi. Ja'far At-Tayyar nèka wafatnya di peperangan. Sampè' ènyamaè At-Tayyar, nalèkana sèdhâ pas èberri' lèmbâng bân Allah. Berri' lèmbâng, "La, la, bâng, anu la, amba la nèng è sowarghâ, wa. Anu, bhâr-ngabbhâr la, olatè." Panèng onèng bâktona sèttong bâkto dalam satu kesempatan, Rasulullah ghâto pas atolè, "Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh." Takerjhât sahabat. Ngolok, ajâwâb salamma sèra Rasulullah jhâ' dâ' orèng. Ternyata pas èpanèngngaghi. Ajunan ghellâ' ajâwâb salamma pasèra? Ajâwâb salamma Ja'far. Bâh, Ja'far pasèra? Ja'far. Èkabâlâ. Apa? Kan sèdhâ. Èngghi. Anapa ma' ghi' buru ajunan, ma' pas rabu beliau? Enjâ'ân satella entar ka sowarghâ, ternyata ghi' cè' kerrongnga ka ghulâ karna ghi' lebbi senneng ngabâs mowana dân ghulâ. Èlang, yâ. Èlang rassa bân abhânta nèka. Billahi nèka, mon è lem atè ghulâ, adâ' rassana odi' nèka nyaman. Illa terro tapangghi bân Rasulullah sèttong. Wallahil azim, dâri pamustajab. Kaulâ nèka malem mangkèn, mon kèng jhât bâdâ jaminan tapangghi bân Rasulullah, dâr matè mangkèn. Dâr ta' toron dâri panggung. Ah, ta' bisa. Ponapa? Napa odi' nèng è dhunnya sè kantha-kantha nèka nè, jhâ' rèng kabbhi semmo. Jhâ' mangkèn nèka kennengnganna lècèk. Mangkèn nèka kennengnganna lècèk, carpak bâdân. Artèna jhâ' sakènga para rabu bâ'-abâ'ân kèng ta' andi' tanggung jawab, ta' mèkkèrè santrè sè è roma. Karna ghulâ ghi' mèkkèr santrè, biayana santrè. Karna santrè compo' 2000 langkong bi' ghulâ èdhâ'ârin gratis. Dhâddhi ghulâ jhâ' sakèng ta' mèkkèr santrè, ongghu ngo' matè, kè. Anapa? Ngabâs kabudhu'ân mangkèn, masyaallah. Sè èkatokar dâ' polè. Dâ' polè, jabatan. Sè èkatokar napa polè? Masalah harga diri. Sè èkatokar nèka, wuh, lesso ngabâssaghi. Ghulâ sè mèkkèr nga' nèka, kita lo masih hidup, masih sudah seperti ini. Bagaimana 20 tahun, 30 tahun anak kita yang hidup suatu saat? Mandhâr salamet, nèng. Mandhâr salamet, ta? Kami kangen loh kepada kiai-kiai yang sudah wafat itu. Kiai Hamid Pasuruan, Kiai As'ad Syamsul Arifin. Kangen, kangen, kangen. Rindu kepada kiai-kiai kami, mon ghulâ è Tanjung. Kiai Abdul Wahid Zaini, Kiai Hasan Abdul Wafi. Kangen, rindu, rindu. Rindu, rindu kehidupan yang seperti dulu ketika kami itu kènè'-kènè' ghi' dhâ-ngodâ ro la. Ghi' nyaman, senneng. Bagaimana akorra para masyayikh, habaib, lebur. Rindu kami itu. Jhâ' mangkèn kabhâr bilâ mokka', padâ laèn, salangkoca'è. Padahal ta' mèlè sèra, mèyan jhâ' bâs-ngabâs kèra. Dalil ghun sèttong, "Sibabul muslim fusuq." Ca'-ngoca'è rèng Islam rè fasik. Masa' ta' ètegghu, masa' ta' ngajhi? Jhâ' mèkkèr, jhâ' mèkkèr kiyaè, jhâ' mèkkèr habib ampèyan. Kan sibabul muslim fusuq. Ngoca'è rèng Islam rè fasik. Napa polè empèyan sè bâbâ nènga yang kita tidak tahu apa-apa? Jhâ' ro'-noro'. Tako' ghu'-lagghu' ghulâ bân sampèyan, amal rè wadâ sakalè, haba'an mansura. Nèka pas padâ bân debbhu ècapo' angèn, lobâr kabbhi jhâ' la-pola. Bâ'-abâ'ân la karè abângon masjid, andi' compo' jhâ' neng sowarghâ. Mon sertifikat è bâli'na, ma'. Gara-gara abâ'-abâ'ân ngoca'in orèng, arasanan orèng. Èngghi kan? Ghulâ tèngghâl jhâ' rèng ghulâ soro apidato, bânnè soro alawa'. Nèka kan anjuran-anjuran menyikapi samangkènan ka'dinto. Èngghi? Èngghi. Karna mangkèn nèka la ta' èghâressa bân rèng-orèng, jhâ' sakènga ghâruwa polana ghârighi' can ta' padâ bân colo'. Dusana ghârighi' padâ bân colo'. Mon è colo' nèka menyebarkan kebaikan, makè ghârighi' menyebarkan kebaikan ollè ghânjhârân. HP jârèya, nyè. Mon è colo' ngoca'in orèng, makè ghârighi' ngoca'in orèng, iyâ padâ dusa kèya. Adhu, tao. Ta' temmo mandhâ' remman mangkèn. Encan Dulmawi bân Mat Tinggal rowa. Cocok ka ghulâ, ghulâ. Napa can Dulmawi can Mat Tinggal? Ta' ro-karowan ongghu. Ta' ro-karowan ongghu. Dhâddhi zaman mangkèn teppa' ka zaman ta' ro-karowan ongghu. Èngghi. Ta' pernah nèng mon nèngkat, mon enga' ka kabâdâ'ân samangkèn ta' pernah. Tapè mon enga' ka perjuangan, ngèrèng kita berjuang sampai titik darah penghabisan. Sampai polè cabut nyabâna bân sampèyan nèka niati untuk berjuang. Untuk apa? Kita ka'dinto ècèpta bân Allah bânnè untuk in-mainan, tapè kaulâ bân sampèyan ècèpta bân Allah untuk beribadah. "Khuliqna lil ibadah," kama qala Allahu Ta'ala, "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Sadaqallahul azim. Ya, malem mangkèn kèn niatè ibadah, masa acara, masa niat apa dâna? Acar-pacaranna dâ' iyâ. Entar ka Dermolen ro, acar-pacaranna. Sar malem dâ' iyâ rowa. Pangoca', "Sweet, sweet." Mon kanto pon entar sholawatan. Adu'a, sapanèka èngghi. Èngghi papornèngan nèka. Ya, bertatemmo parkara ternyata pas tatemmo bân sala soreng orèng pas dhâddhi binèna, ya bonus. Bonus. Ya, mon dhâddhi binèna bânnè kamaènna. Ndak masalah. Sè bermasalah mon èghâbây main. Nah, èngghi. Perempuan itu diciptakan itu sangat berharga. Sehingga kata Nabi, "Ma akraman nisa illa karim, wa ma ahanahunna illa laim." Tidak ada yang memuliakan wanita kecuali laki-laki yang bijaksana dan mulia. Dan tidak ada yang menghinakan perempuan itu kecuali laki-laki yang jahat. Dhâddhi rèng binè' nè mon ècipta'aghi bhâghus. Bhâghus, dhâddhi muliakan mereka. Binè'an dâ' iyâ kèya, jaga kemuliaannya, jhâ' dâ-modâ. Betul? Sampèyan ini diciptakan mulia oleh Allah dan disuruh muliakan. Sareng Rasulullah soro molja'aghi, dâ' ka rèng lakè' sampèyan soro molja. Mangkana sampèyan, wahai para wanita, jaga kemuliaan sampèyan, jaga muru'ah sampèyan, jaga marwah sampèyan. Jhâ' ocol modâ, palarang, ro. Palarang. Haram sampèyan mon èjhuwâl larang, penasaran makè lakè'an. Ahoy. Bâdân ètotop, aurat ètotop. Penasaran, Pak. Sampèyan onèng ka sompil. Nagasarè, ro, Pak. Dhu, ta' tao apa è dinna' rè kana'. Apa napa, Kèyaè? Jhâjhân bundu'. Ma' jujur dâ' iyâ, dinna'. Padahal sè bundu' bânnya', yâ. Sè bundu' kalabân anona Nogosari. Ta' rèng Jhâbâ jârèya, Bu'. Nagasari ta' lè padâ, Bu, ya Allah. Oh, Nogosari. Iyalah, kaloppaè ko' jhâ' dinna' bânnè Mekkasân ta' iyâ. Na' Probolinggo, Nogosari. Nagasari lho, lho. Jhân-jhân mon can rèng Jember Sompil, mon can dinna' Nogosari. Jhân bundu'. Allah, ma' kata mayyit kana'. Jhân bundu', ghâru, marè dingngaghi. Jhân bundu', ka'dissa' lho. Penasaran orèng, èkala' kaadâ', polana ta' ètemmo essèna jâ. Essè apa rèya? Apa ghedhâng? Apa nangka? Nongko. Iyâ. Apa èssè nyèyor, nè? Èbukka' kalambhi entar yang kita ètemmo, nè. Èkakan, nè, sokona ta' ètemmo. Paèpolok nga' tangan. Eh, ma' nyèyor, Yai. Sampèyan pèkkèrna jhâ' man-kaman, Ka'. Wis, ternyata, coba, sampèyan tao ka Sarabi, sampèyan? Aro ta' kalambhiyân. È Pamekasan nèka bâdâ adat, Mbak. Bâdâ adat, Pak. Adat napa? Adat bhâghus nè. Mon malem salèkoran bulân Ramadan, ka'dissa' asadhekka sarabi. Padâ, kan? Alhamdulillah, berarti salam sèttong dârâ mon dâ' iyâ, rè. Nèka asadhekka sarabi. Ta' ghâllu, asadhekka sarabi. Kaulâ mator ka sampèyan. Anapa ma' sarabi? Ternyata ada makna filosofinya itu. Apa makna filosofinya? Kan, èdingngaghi. Mulia itu dalam bahasa Arab kan syaraf. Syarafi. Rèng binè' manabi tingkatan para habaib èkoca' syarifah. Kan begitu kan? Syarif, sayyid, habib kan. Syarafi, mulia. Malem salèkoran malem molja, polana malem awal, malem ganjil è bulân Ramadan, malem molja. Pas asadhekka sarabi syarafi. Can ghulâ ma' la bâdâ bhâi, can ghulâ. Kèng ghulâ la ro'-noro', acara maso' akal. Sarabi. Sarabi ghuru mon malem salèkoran è ghâr-langghâr nèser ghulâ. Paè-kabâi ding-lindingan bi' na'-kana'. Ya Allah, ma' rasa ghâllu na'-kana' rè can ghulâ. Kabâi ding-lindingan. Ya, ya, mon ta' andi', ya, tang di', kok. Gede di mana? Arapa ma' ta' molja? Ta' kalambhiyân. Tapè mon jhân buntu', Sompil, Nogosari. Nogosari, penasaran orèng. Mangkana kabinèyan nèka mangkèn nèka ajilbab, notobhi aurat. Sampèyan dilarang, sampèyan. Jhân buntu', sampèyan. Bânnè sarabi, sampèyan. Mon è Bali ro. Sarabi ro. Ghulâ nèng è Mekkah. Salè tanya'aghi. Ètanya'aghi, "Bân dâri dimma, yâ?" "Andalusi," ko' bi' ghulâ. "Andalusi, nah, Andalusi kois, bagus," ko'. "Bali harban. Bali ancor," ko'. Bânnya' sarabina. Tapi tak semua Bali, karena Bali banyak orang Islamnya juga, kan. Sampèyan, jhâ' rèng makè Probolinggo sè nga' mè' lèma Bali. Ta' lebur, Pak. Errep jadi, Pak. Dari atas sampai ke bawah jadi errep. Sampèyan itu wanita itu dicipta memang untuk dilihat, bukan melihat. Jadi penasaran, "Sapa, sapa?" Ajlengar. Sarabi. Sarabi, ya Allah. Macè teppa' ennom. Tapi, Masya Allah, ghulâ berharap dari majelis nèka tombu ibu-ibu yang baik-baik. Karena mon tombu ibu-ibu yang baik akan melahirkan generasi yang baik-baik. Bu, empiyan nèka sabâ, tegghâl, wah. Anèka nè, sè ako-soko nè kabbhi ta' langkong ta' bângal mon ka Habib, wah. Sè bâbâ rè, sè bârâ kènè. Arè, bibit. Bibit. Jagung bisi dua. Kan dua, Kè. Jagung bisi dua. Tegghâl empiyan. "Nisa'ukum hartsul lakum fa'tu hartsakum anna syi'tum." Perempuan kalian itu sawah, ladang. Nèka mon bhâghus, bhâghus tombuna ana'na. "Wal baladut thayyibu yakhruju nabatuhu bi idzni rabbih, walladzi khabutsa la yakhruju illa nakida." Nèka mon bhâghus nèka, nèka tanana mon bhâghus, ladangnga bhâghus. Nèka, ghuru. Hijau. Can rèng Madhurâ, can rèng Madhurâ. Biru. Ma' biru, biru daun. Padâ, padâ, ghi. Biru daun. Ko' ta' tao ka ijo, jâ'. Sampè' mangkèn ghulâ buta warna mon ka biru bân ijau. Sampèyan jhâ' ngoca'è padâ. Anè kan? Biru, ijau, ijau. Karowa para rabu èbhuthok, èpamapan. Kèng makè èbhuthok èpamapan. Bisi dua, tapè ternyata tegghâl sahabâ'na ta' bhâghus. Ta' bhâghus, tombuna. Dari ini semua akan tumbuh-tumbuh generasi-generasi yang baik. Allahumma shalli ala Muhammad. Mangkana bu-ibu nèka sampèyan malar moghâ andi' sir, andi' rahasia, èsambi ka romana, sèngghâ pas madhâddhi bhâghus na' potona. Na' mon bisi dua. Jhâ', ha? Oh, jhâghung kènè'. Oh, jhâghung kènè'. Bânnè bisi dua. Iyâ, jhâ' ghun conto, Bu, bân ma' ngambulân, dâ' iyâ, bân, Bu. Ma' dâ' iyâ rèng karopa rè kèna. Anu yang bisi-bisi dua. Kaulâ carèta'a. Kaulâ carèta'a. Bâdâ nabbhi tapè andi' na' poto tidak ikut nabi. Sèra? Kan'an. Pottrana sèra? Nabi Nuh. Nabi Nuh itu berjuangnya tidak tanggung-tanggung loh, Pak. 950 tahun. "Falabitha fihim alfa sanatin illa khamsina ama." 950 tahun. Kèng andi' pottra Kan'an. Ternyata setelah diteliti, karena istrinya Nabi Nuh tidak beriman kepada Nabi Nuh. Sabâna coba. Bânnè ta' ètorap, ètorap malolo. La du malem ètorap. Kèng tanang ta' bhâghus. Kajol, kajol. Kajol, kajol. Apa rè lè nangghâlâ malolo, Bong? Wah. Wis, polè. Torè, pèrengngaghi. Nabi Yakub itu punya istri dua, kan? Dari istri yang satu, tombu, pasèra? Nabi Yusuf bin Yamin, ghus-bhâghus. Dari istri yang satunya, aduh, sè lèr-malèr. Sè sampè' nèng è ludruk, "Rubil anti apes," sadhâjâ ro. Kan dia mending ludruk ro kan. Èngghi, sampai mencelakakan saudaranya lo Nabi Yusuf. Padahal sama-sama putra Nabi. Gara-gara apa? Dari sabâ yang berbeda. Dari sabâ yang berbeda. Mangkana sampèyan dhâddhi sabâ-sabâ subur. Dhâddhi ladang-ladang subur akan melahirkan generasi-generasi yang subur. Makanya ada cerita, ada seorang, apa sih, abidah, perempuan yang ahli ibadah. Ka'dinto ca'èpon lèng lem-malem pernah mecco' bherrâs dalam kondisi perut hamil. Mecco' bherrâs. Nèka dhâddhi emmas. Itu banyak cerita-cerita itu kan. Dhâddhi emmas. Sampè' mator ka'dinto, "Ya Allah, abdhina ta' terro emmas, Ghustè. Abdhina terro ana' sè bâdâ dâlem tabu' ka'dinto. Terro dhâddhi orèng soleh." Dhâddhi bherrâs polè. Teppa' ka rèng karopa', "Kalangkong, ya Allah. Kennèng juwâl lagghu'." Jadi teppa' ka sabâ sè kajâl jadi. "Kalangkong, ya Allah. Sareng ajunan ka'dinto èberri' emmas, kalangkong." Tapi dia ndak. "Ta' langkong, ya Allah. Ka abdhina ta' bhuto emmas. Bhuto ana' dhâddhi rèng molja." Pas akhir jadi tokoh besar. Berarti kan jawabannya satu. Berarti anak molja ini lebih berharga daripada emas. Mon emmas rè ta' rèng ghun ghâbây ter-ketteran dâ' iyâ, ro. Dâri dimma, Pak, dilaon dâ' iyâ? Ya Allah, wah, èlang adâ' padâ apan sakalè. Mon ana' nèng molja, kaulâ bân sampèyan sampè' sobung omor, Ka'dinto para rabu, pagghun nama kita akan harum. Orang soleh itu bagus, harum namanya. Tapi ada orang yang bisa harum dan seharum-harumnya gara-gara diharumkan oleh anak keturunannya. Sapa tao dâri bâbâ nèka, pas tombu tokoh-tokoh agama ghu lagghu. Amin ya rabbal alamin. Saya ka abdhina ka'dinto, Kiai Habib, bukan siapa-siapa. Ayah saya petani, ibu saya juga petani. Bukan keturunan kiai. Saya bukan berasal dari trah kiai, tapi saya dari orang biasa-biasa. Maka saya sampai sekarang heran, kenapa ibu saya yang buta huruf, buta huruf ibu saya. Kenapa ibu saya yang buta huruf tapi melahirkan Musleh sampai apidato neng è kantor? Can ghulâ berarti ibu saya itu manusia hebat, orang hebat. Maka ibu saya berniat dalam hati, "Saya berbuat seperti ini, semoga kèng terro maro'oma nyamana embun ghulâ bân nyamana eppa' ghulâ. Kèng èkabhâktèyaghiyâ bi' ghulâ ka eppa' bân embu. Mandhâr apa sè èkalako ghulâ, ghânjhârânna èatorraghi ka beliau berdua. Karena beliau berdua yang mendidik saya sampai jadi seperti ini." Makana sampèyan jangan putus asa, walaupun sampèyan bukan siapa-siapa, masih punya kesempatan untuk melahirkan generasi yang akan menjadi siapa, ghu lagghu. Cengngeng malolo. Acora' cengngek. Èngghi, kan? Maka ghulâ ta' lebur mon bâdâ orèng pas ngoca'an sanèka, "Dâ' emma' mancong, ma' mondhuk bit-abit, jhâ' bân ana'na rèng tanè pagghun dhâddhi rèng tanè." Eh, jhâ' ngoca'an dâ' iyâ. Padâ ta' ètemmo è ajunanna Allah. Orèng abiyâ sè aberri' pangkat nèka Allah. Tèngghâl empèyan. Empèyan tèngghâl makè rèng ta' andi'. Empèyan tèngghâl makè rèng mèskèn. Mèskèn kèng karna abiayaè na' potona bagus. Empèyan ta' andi' kèng karna abiayaè pottrana empèyan kèng mondhuk bagus. Ndak masalah. Mèskèn empèyan, berrâ'ân empèyan sè abiayaè ana', sampè' sampèyan ta' bisa padâ bân tatangghâ mellè sepeda motor mapan, mellè mobil mapan. Tèngghâl ampon, ana'na sampèyan dhâggi' lebbi arghâ tèmbhâng mobil. Dhunnya ghâruwa makè la ètompo' itu sedikit hakikatnya. "Qul mata'ud dunya qalil." Allah nèka sè adhâbu. Tapè mènabi èlmo manfaat, ka'dinto para rabu adalah sesuatu yang besar dan banyak. "Wa may yu'tal hikmata faqad utiya khairan katsira." Khairan katsira, ilmu manfaat nèka khairan katsira, kebaikan yang banyak. Maka empèyan sè andi' èlmo, mangkèn sè andi' èlmo, jhâ' dus-todus apolong bân rèng soghi. Biyasa, pabiyasa. Karna orèng soghi nèka pabânnya' è dhunnyana, mata'ud dunya qalil. Tapè mon empèyan andi' èlmo manfaat, jhâ' dus-todus, khairan katsira. "Wa may yu'tal hikmata faqad utiya khairan katsira." Kèng mon bâdâ rèng soghi, mamondhuk pottrana, masakola pottrana, kèng to hebat. Mon bâdâ rèng soghi, abiayaè pesantren, abiayaè masjid, abiayaè mosolla, sampè' dermawan, itu luar biasa. Kenapa? Dunia itu semuanya dilaknat beserta isinya, kecuali urusan dua. Satu, zikir yang juga yang mendukung terhadap zikir. Dua adalah orang yang punya ilmu dan orang yang mencari ilmu itu tidak dilaknat. Maka orang yang punya dunia, yang punya harta, ka'dinto mendukung ka kegiatan zikir dan mencari ilmu, itu hartanya bukan dilaknat, justru dirahmati oleh Allah. Demikian yang bisa saya sampaikan. Ella, Kè, kok langsung ka Bondowoso polana. Nèka onyeng ghulâ dâri Jember ka Probolinggo, paghi' ka Bondowoso. Bâjâna Bondowoso kadâ' pas dâna' pas molè bâjâna. Sala jadwal. Èngghi sala ngator rowa nèng. Jhâ' sè Probolinggo dâteng kadâ', sè Bondowoso modiyân, dhâddhi modiyân. Abâli polè ghulâ nèka. Ghellâ' dâri lèbât anu, lèbât Bondowoso, lèbât anu, apa? Èngghi. Dhâddhi, sret ka kanto, dâpa' ka kanto. Ghellâ' ghulâ lèbât Bondowoso ghellâ', bânnè lèbât Lumajang. Jhâ' ghulâ dâri Jember. Karna ghulâ ka Karaksan, bânnè ka Probolinggo, ka Karaksana. Dhâddhi lèbât kassa'. Nèka maèn ka Bondowoso polè. Nèka sè èkoca' Bang Toyib, bro, rè. ta' pulang-pulang. Jablay, jarang dibelai. Mandhi, jhâ' tello' la ollèna. Kèng ghulâ ghi, todus ghulâ ka Kanjeng Nabi mon ngoca' lesso. Anapa? Nabi nè nalèkana pidato, tadâ' orèng aberri' kadhâ' nèka. Musleh apidato nèng sajjhâm nèka la tello'. Pas Musleh nèka, wah, ngoca' lesso. Jhâ' Nabi dhimèn apidato dilempari batu sampai berdarah-darah. Masa' ghulâ èberri' aènga' nèka ghi' ngoca' lesso. Napa ta' todus ka beliau? Enjâ' bânnè padâ iyâ, Bu', molè, Bu', molè, molè, Bu'. Polana, bâ'na rè biyasa rè. Kor èberri' anu sakonè', kor èberri' kasempadhân, pas nyolodur. Artinya begitu. Pidato nèka ta' nèng bit-abit, karena bânnè ludruk. Mon pidato nèka sajjhâm full, nèka sampèyan ghi' bisa mengingat. Mon 2 jam jârèya ta' ètemmo, kè, jhâ' apa'an sè èkapidato. Pas sampè' bhâi ètanya'aghi, "Bâdâ, Kè Musleh?" "Bâdâ, èko." "Apa sè èterrangaghi?" "Tao." Bâdâ kèya. "Oh, iyâ, ko' èngaè, wa'. Apa? Bisi duwâ'." Ya Allah, la enga' bisi duwâ' malolo. Ceramah ta' èkèdingngaghi, jâ'. Dhâddhi istilana bânnè, anu rowa, orèng, lu èdingngaghi. Orèng nèka mon ta' èkala' buk-tobuk, terro polè. Iyâ kan? Coba film ro, bersambung. Aro terro nèng ghuwâ polè. Kèng mon pamarè film, ghuru 2 jam, adâ' apa? Dhâddhi kita ètemmo tan happy ending apa bad ending dâ' iyâ rowa. Anu dhâggi'ân wa terro temmo polè. Tor bâdâ Kè Musleh polè ka Probolinggo, entar polè sèrèngnga. Kodhu dâ' iyâ ini. Buat penasaran. Demikian, Habib, nyo'on sapora, Habib, abdhina tako' bânnya' cangkolang, nyo'on sapora, Habib, nyo'on sapora. Bâjâna ajunan sè kodhu morok. Kèyaè, nyo'on sapora, Kèyaè. Sakalangkong, Kèyaè, barokana majlis ajunan, abdhina bâdâ sè ngonjhâng. Bân tè' ghâllu. Yâ, tè' ghâllu. Tè' ghâllu, tè' ghâllu. Marè dingngaghi. Kaulâ atanya ka sampèyan. Nah, ini dingngaghi, tanya. Ka'emma penting antara Musleh bân orèng sè hadir ka majlis nèka? Musleh ghi? Sala. Musleh ghuru mon ta' hadir, kèyaè bisa morok, Habib bisa morok. Otabâ bisa nelpon kèyaè laèn kaangghuy morok. Kèng mon rè sè ta' hadir dâmma rè? Pas ghulâ kadhibi'. Oh, ma' nyarè lako. Èpanoghuna tegghâl ko'. Ètambu angèn bi' dhibi'ân rè. Ha, enjâ'. Mon ghun ghulâ ta' entar, kèrè telpon bâdâ sè rabu. Mon sampèyan ta' entar, masa apa entar maromana? Wani serwa kèyaè kadhibi'ân, wani. Sè èajhâk bân arabu bârâmpan maèn dhâddhâ. Ellora ko' ghi' ta' ngoco' yâ. Mangkana abdhina mator, sakalangkong, Kèyaè, sakalangkong. Langkong, alhamdulillah, bâdâ bhâreng abdhina, Kèyaè. Mon manèng sakonè', otabâ paghing kaduwâ, otabâ paghun sè nyebbhur, yâ, hadra monolon. Mayu pi-kopiyan bhâi. Mon ma' nèka, panèka masyaallah, cè' sennengnga kaulâ, senneng kalangkong. Lakèna dâ' emma manèng sakonè'. Hah? Anangghâlâ. Bocah sè Nanggala ghi' bâdâ dânna', yâ. Adâ lakèna. Bâdâ sè, waduh, ya Allah, bâdâ sè pè'-nalpè' ka tekka'. Ya Allah, lakè'an pakompakan. Sabâna tako' èkoco' malèng, ma' bâdâ sabâ èkoco' malèng. Sapè? Bânnya' ngèco'. Mampo èlang sapè kanto. Sabânnèng salokkè', ko'. Ko' pas nga'-enga' orèng berangkat merantau, rowa aca. Merantau pas ngoca' ka binèna, "Sènga' yâ, Lè', yâ. Sabâ sè kèra-kèra salokkè'. Jhâ' o-parao ka sapè yâ, Lè', yâ. Dânta'aghi ka engko', nyambiyaghi landhu' bi' ko'." Bâ'na, yu, bâ'na cè' saran ka engko', bâ'na, yu. Èngghi, èngghi ta' napa. Lakè'an, sapèna tako' èkècoma. Mon majlis, insyaallah aman. Arowa ka aman asa songot, ro. Ko' afoto ghi' buru. Ma' pakènè' ghulâ tèngghi. Afoto, Pa' sèra ghârtè kèya. Pa' Sanusi. Alhamdulillah. Si songot piyol. Nèka anu nèka ghulâ sana. Senneng ghulâ. Rèkan dari semua ponapa ghi, semua orang itu kumpul, habaib bâdâ, masyayikh bâdâ, Pa' Sanusi piyol bâdâ, Banser bâdâ, binè'an bâdâ, lakè'an bâdâ, kalangkong nèka bersatu nèka. Insyaallah. Tèngghâl ghi, embiyan dâ' bingkèng, ta' osa lè-tolèyan, makè la bânnya' orèng abhântang, nganèka, nganèka. Wah, la mangkana majelis polè. Dinah neng-neng, orèng lako bhâghus pajhât bânnya' orèng acaca. Dinah neng-neng. Aro mon cè' sarana, aro ghu'-lagghu' pas noro' palèng bhâjheng. Ghulâ andi' istighasaan è compo'. Istighasaan ghulâ bâk unik, kol 12 malem, malem Jumat. Pesertana sampè' 5.000, 3.000 sè nèka. Mon malem Jumat manès sampè' 5.000. Orèng kadhâng arasanan, "Wo, wa, mon Kakè Musleh la nyambi aèng, la nyambi aèng." Nè, san rasanan. Di-budina ghi' noro' nyambi aèng palèng rajâ. Makanya jika kamu membenci seseorang, jangan keterlaluan. Siapa tahu dia jadi orang yang paling kau senangi. Iyâ, mon ta' maso' dâ' labâng, ghi. Apa lè ta' èbukka'i labâng bân buwèkona? Maso' paèko. Èngghi, pon, para tarètan, lagghu' nèka seluruh Indonesia nèka pendaftaran calon-calon. Èngghi? Molaè jârèya calon bupati, calon lagghu' nèka. Ghulâ matora, jhâ' tokaran. Sèra bhâi pèlèyanna sampèyan, jhâ' tokaran. Pakor-akor. Malar moghâ, iyâ, saè. Huh, jhâ' mon bâ'na, Cong. Pakor-akor, ghi. Palebur, satarètanna sampèyan, malar moghâ sampèyan ter ollèya kabâdâ'ân sè saè. Ghi pon, saka'dinto. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.